Orang nginang nih. Tahu dah kan, Be. Masuk, masuk, masuk. Ayo Pak RT. Boleh nih Pak RT. Masuk aja, masuk aja. Boleh. Boleh. Kamu di luar aja nggak apa-apa. Ada apa ini? Apa tuh? Ini duduk ngapa duduk? Oh, masya Allah. Belum lah. Apa tong kemari? Ada apa ceritanya? Gini Pak RT. Mana ya? Aduh. Mau izin Pak RT. Mau izin apaan? Gini Pak RT. Gimana ya ngomongnya? Gini Pak RT. Kita mau ngadain sama Abdel ini mau ngadain lomba Pak RT. Lomba apaan? Ya buat kecil-kecilan aja lah Pak RT, buat bocah-bocah Pak RT. Iya, buat tenang buat aja Pak RT. Dalam rangka? 17-an Pak RT. Oh, 17-an. Iya. Begini, bukan yang nggak boleh. Tapi kan berhubung kita lagi ada si corona nih, Iya Pak ya RT. kan? Takutnya ada yang terpapar. Tuh, bukan saya nggak ngizinin, tapi kita untuk mencegah Terpapar kata Pak RT. tertampar Oh, salah ya. Lengu Pak RT ini pancen. kupingnya. Iya. Nanti Pak RT ini kuping. Tadi Pak RT ngomong tertampar katanya. Lagian lebaran belinya baju, beli katembat. Beli baju. Oke, Bos. Berarti Terus ya. kan? iya, Terus Itu kan? Pak RT, ya kayak gitu Pak RT. kalau bisa sih jangan dulu, ditunda dulu. Enggak Pak RT, ini kecil-kecilan doang sih Pak RT. Ya, walaupun kecil kan tapi kan tetap resiko. Ya mau gimana Pak RT biar anak-anak seneng gitu loh Pak RT. Sekolah enggak, daring. Masa iya di rumah terus Pak RT? Iya, kasihan Pak RT. Ya, mungkin kasihan, tapi kan kita juga lebih kasihan kalau mereka sakit atau terpapar. Ya udah Pak RT. Ini udah boleh nih Pak RT. Ditunda dulu aja, bukan yang nggak boleh. Mungkinan tahun depan diadain lagi. Oh iya Pak RT. Tuh. Kalau sekarang jangan dulu, soalnya lagi ada corona. Ya, Iya Pak RT. Jadi Pak RT. Makasih banyak Ya. Pak RT ya. Mau ngeteh dulu nggak? Enggak usah Mau Pak ngeteh RT. nih? Enggak usah Enggak. Pak RT. Udah, bagus. Kalau Pak RT mau ngeteh ya ngeteh. Sama cuma basa-basi doang. Iya. Indonesia sih Itu Pak kayaknya RT. basi Pak RT. Hah? Kayaknya basi. Enggak, Tadi katanya. saya yang basi. Ya, Assalamualaikum Pak RT. salam ya, hati ya di jalan. Assalamualaikum ya Pak Ya. RT. Ini bocah pada minta izin buat acara 17-an, tapi lagi corona begini. Dikasih resiko, gak dikasih kasihan. Gimana ya? Kita aja udah. Bang Abel mana ya? Ayo, di mana ya? Cari yuk, cari yuk. Sono kali no. Oke, di sana aja dah. Yuk. Ini dah. Ya panas lah. Saya nggak panas. Gimana nih? Ya, Pak RT nggak ngebolehin ya. Oh, gitu. Jadi gimana ini? Sini dulu lah, ngadem lah. Kopi es tadi kan. Teh jusan ya. Iya. Enggak. Duduk kayak lu. Gimana ini? Nggak boleh mau Pak RT. Tahu bingung. Kemana? Udah, ituan aja, ngadain aja ngadain. Sembunyi-sembunyi gitu. Sembunyi-sembunyi. Yang nggak sembunyi-sembunyi ya terbuka, cuman Iya lah, masih ya maksud gua nggak tanpa bilang Pak RT. iya nggak usah bilang. Ya nggak usah bilang ya. Langsung aja. Iya, iya, iya. Duduk. Udah tahu niat jahat kamu lah. Asem lengup. Ya yulah. Adem. Berarti kita diem-diem apa ya, nggak bilang Pak RT. Iya. Terus kita minta iuran sama anak-anak kita apa gimana? Iyalah. Noh, Bang Abil sama Om Jakil. Samperin yuk. Ayo. Lah, lu Ngapain dah nih bocah? Katanya mau lomba, tapi nggak jadi-jadi. Mau udah siap, mau udah gimana? Oh, udah siap. Kapan lombanya? Ngapain sih pada di sini ngapain? Ih, katanya kan mau lomba. Iya, nyebarin janjian. Ya, Weh, orang Pak RT kagak ngizinin PA. ya. Ke Pak RT yuk. Usir Pak RT-nya. Udah ke Pak RT. Udah Pak RT. Katanya apaan? Nggak Nggak boleh. Lagi pandemi. Kita aja. Kita Kalau aja. lu mau lomba, kita ngadain diem-diem, tapi lu masih apa ya, pada pakai masker. Beda ya. Ya, Pakai masker ya. duit patungan udah siap belum? Ya udah lah, udah lah. Deh, Ya. Udah siap nih duitnya. Udah, lagi? Ya, udah kita bikinin lomba aja iya, bikinin lomba. Lu bocah pada ngapain tuh di kebun orang? Woi, bocah, lu pada ngapain di situ di kebun orang? Mari lu. Ya, Pak RT, Pak RT. Ya Pak RT. Ini pada ngapain di sini pada ngumpul di kebun orang? Terusak tanaman orang. Yang ngobrolin yang tadi Pak RT. Ngobrolin apa? 17-an Pak RT. 17-an. Ya. Kasihan lah inilah Pak RT lah anak kecil lah. Tuh lihat tuh. Buat anak-anak sih panitianya sih cuman ini doang Pak RT, nggak rame. Mana ya? Soalnya lagi pandemi gini. Ya itulah Pak RT lah. Ikutlah jaga jarak kayak gitulah, ikutlah pemerintah. Ya, Udah, Pakai masker sekarang lah. gini, udah sekarang gini aja. Kalau emang mau ngadain silakan. Tapi jangan rame-rame. Tolong dijaga protokolnya, diikuti protokolnya, jangan sampai melanggar. ya Pak RT. Ya, buat keamanan semuanya. Ya, Ya Pak RT. udah gitu aja. Silakan. Ini Ya, nggak apa-apa jadi Pak RT. nggak apa-apa, udah saya izinin. Beneran, Pak Tapi RT? jangan rame-rame ya. Iya. Udah. Tuh kan boleh. Ngapain Pak RT? Cepet kan? Ya. Tuh, Salim Pak RT bilang apa? Makasih ya Pak RT. Makasih banyak ya Pak RT. Hati-hati ya Pak semuanya ya. Ya, Biar Pak. lancar acaranya ya. Amin. Nah, saya pergi duluan. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ya, kembali bego. Ya udah. Iya, patungan. Kumpulin bocah-bocah ya, tapi jangan banyak-banyak. Berapa orang? Ya sedikit aja lah. 10 lah, 10. 10. Ya nggak apa-apa ya 10 buat ya buat rame-rame lah ya. Dan itu pakai masker juga, Bu, masker. Pakai masker ya, jangan sampai lupa pakai masker. Nanti ya. Kerupuk pakai masker. Ya nanti kalau makan kerupuk yang gantar kecapnya nasi ya. Orang makan dulu pakai masker gimana ngunyahnya? Di mana? Nasinya bawa sendiri dari rumah. Pakai mie Masa ayam, ya? pakai mie ayam. Biar Masa enak. ya Mas Jakil yang nyediain? Tangannya kan diikat. Gimana cara makannya? Ya lepas dikit lah. Ya, sana sana sana. Ah, Buat. Oh iya, rumah emang di kebon. Lu. 2 hours later. Ya boya dah, boya boya. Balik lagi. Ya, selamat di. Baru. Siapa sih? Ya, tadi Apa tahu sih? Gembel kawan nih gembel. Gembel, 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 gembel. Ya, masih Lukman. Lukman masih seperempat. Ya, masih Lukman. Masih Lukman ya, Putri dipegangin. Lukman tinggal seperempat. Kayaknya Putri pakai nasi ya. Iya. Iya si Lukman masih menggunakan emotnya, emotnya mana emotnya mana emot? Coba lagi, Bang, coba lagi, Bang. Damar, damar. Damar, damar, damar. Sini, damar. Ayo, damar. 1, 2, 3. Ayo, tadi minta, ayo, tadi minta. Ayo, giliran kita aja. Ayo, ayo, ayo. Ini gimana nih pada rusuh pada ngumpul begini? Yang bener aja. Kocak lu, Bos. Ayo, coba pakai tangan, pakai tangan. Tangan, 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 tangan. Ayo. Ya. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan, kita tetap, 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 Saja, membela negara Indonesia. Kita tetap. saja, saja, saja. Indonesia. Pembacaan puisi oleh Bung Daus. Apa kabar para pahlawan? Bagaimana tidur kalian? Apakah nyenyak? Lihatlah, lihatlah tanah yang telah kau perjuangkan dulu. Dengan sebilah bambu yang kau asah runcing untuk membela negara ini. Jiwa-jiwa kalian pertaruhkan demi bangsa ini. Harapan yang kau taruh di butir peluru. Keyakinan membara. Keyakinan membara dalam senjata yang kalian genggam. Keringat, tangisan, bahkan darah yang kalian tumpahkan demi memperjuangkan bangsa dan negara ini. Kini, perjuangan kalian hanya dianggap hiburan untuk mereka yang tidak mengenal sejarah. Karena dari harapan yang tidak terpenuhi menjadi dejavu bagi kalian, para pahlawanku. HUT RI 75, Indonesia Merdeka, Merdeka, Merdeka.